Persis kadi asapunika. Déwa Ratu Agung. Hyang Antaga sané mangkin matletekan ring padéwékan. Wau Ida Rasa. Riantukan manut sakadi buah karma laksana sané kalaksanayang. Punika wau marasa ring padéwékan. Gondang punetra Samalika swabawane sané mangkin, Déwa Ratu Agung. Kantanyane gunung tur mani panyingatannyane. Raris Ida nangis lisan. Riantukan nénten manut ring padéwékan daweg riin. Riantukan daweg riin bagus sapekti. Sané mangkin jegjegan tur maning mapisahan, mapisahan ia nangis sigsigan. Hyang Ismaya. Wau éling. Asapunika taler punika Hyang Ismaya sané mangkin jagi nguningayang. Risampuné sané wau punika Hyang Antaga taler nangis. Niki taler nénten uning ring padéwékan. Waduh, kebedong agung. Riantukan mangkin tindik padéwékan swabawan, ih, Déwa Ratu Agung. Indik waduknyane wetenge punika satmakubedog nyentong ya waduknyane. Kulit selam orang lingsir. Wih, Déwa Ratu Agung. Napi malih warninnyane kulitnyane ten bina sakadi mangsi padeng rirang, samalih sakadi wong anak weda. Raris Ida nyasel raga. Aduh. Riantukan Ida. Mawinan tan prasida uyati nguluk-nguluk kala mangkin. Riantukan manut sakadi pidabdab parisolah buah karma punika sané kalaksanayang. Majanten, majanten wau uling nyesel ring padéwékan. Maka Riantukan sané mangkin makarwa punika indik prabawang, punika jelék punika. Sané mangkin wau, wau éling ring raga. Selantur sané jagi uningayang titiang, Hyang Antaga lan Hyang Ismaya. Jagi tangkil, tangkil mawali irika ring genah ajina ring puri. Sapanjang margi manangis. Ring sapanjang ritatkala mamargi ngrereh nuju sané mawasta Aji Hyang Tunggal, maduluran antuk nangis sigsigan makakalih. Nyesel raga. Riantukan makakalih punika nénten prasida. Indik nyesel ring angga padéwékan Hyang Antaga lan Hyang Ismaya. Risampuné punika lanturang titiang indik daging crita. Sampun, sampun mangkin rauh ring genah ajinnyané. Sampuné tangkil irika ring ajeng Aji, maduluran antuk sembah pangubakti Aji, Aji aksi sembah baktin titiang Aji. Sang Paga. Wih, Déwa Ratu Agung. Aji, aji titiang puniki, yan Sang Paga okan aji né puniki, Aji. Inggih, Aji Déwa. Titiang. Aji, aji puniki satmaka guru rupakan titiang aji. Dong aksi, aksi titiang aji, di temengané mangkin titiang puniki tangkil ring aji. Mangkin titiang wau ngrasa Risampuné titiang puniki tletek-tlekan ring puputan titiang aji. Dong asapuniki sané mangkin titiang aji marasa ring padéwékan pauputan titiang iwang puniki aji. Sampun masalah patut. Samalika yén indik parisolah laksanan titiang aji. Sampun majanten puniki kaon, nénten patut puniki iwang, iwang laksanan titiang aji. Moga rengin singasana. Napi mawinan titiang purun matur ring linggih aji? Riantukan iwang laksanan parisolah pidabdab titiang aji.